Kastoy ti pakasaritaan ti panakayanak ni Jesucristo, na itulag ni Maria nga inana a may asawa ken ni Jose. Ngem sakbay ti panagkasarda, na amuan a masikugen ni Maria babaen iti panakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod tanasingpet a lalaki ni Jose, a nakaitulagan na, ket di na kayat a maibabain ni Maria. Pinanggep na nga isina a sililimed. Ngem idi pampanunuten na daytoy, nagparangken kuanay ti anghel ti Apo iti maysa a tagtaga-inep. Jose nga anak ni David, di ka agamak ka mangikasar ken ni Maria, taaramid ti Espiritu Santo ti sikugna. Ipas ngay nanto ti maysa a lalaki ket panaganam to iti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Naaramid amin daytoy tapnon matungpal ti insao ti Apo babaen iti profeta. Agsikugto ti birhen a balasang. Ipas ngay nanto ti maysa a lalaki, ket mapanaganan to iti Emmanuel, akayat na asawen, adda kadatayo ti Diyos. Idi makariing ni Jose, tinungpal na ti imbaga ti anghel, ket inkasar na ni Maria. Ngem saan na adinanaan ni Maria, sakbay nga nagipas ngay iti anak a lalaki, a pinanaganan ni Jose iti Jesus.